Ekitabo kya Amosi eshuura ya kana. Oku emigyenzo y'ediini etari y'amazima erikugwisa kubi Ruhanga. Nimuhurire ekigambo eki, imwe nte za Bashani mwe, eziri omu kibungo kya Samaria, ezirikuhata abooro zikasingyeera abakyene, ezirikugira engundu zaazo ziti, Mureete ebyokunywa tunywe. Mukama Ruhanga arahiire okwera kwe naagira ati, Ebiro nibiija kubahikaho, obu baribatwaza amarobo, bakatwaza abarihereeruka omuriimwe amarobo g'okutega ebyenyanja. Kandi muryashohorera ahasheenyirwe, buri mukazi naatoora ei agyemire, kandi muryanagwa omuri Harumooni, nikwo Mukama arikugira. Nimwije Beseri, mucumure, mwije Gilugaali, mukanyise ebicumuro. Mureete ebitambo byanyu buri kasheeshe, n'ebicweka byanyu bya kimwe kya ikumi buri biro bishatu. Muhongye empongano zaanyu z'okusiima zirimu ekitumbisa, kandi murangye empongano ezi muhonga mwekundiire, muzirangaane hoona, ahakuba ebyo nibyo mwenda, imwe Baisiraeli mwe, nikwo Mukama Ruhanga arikugira. Nkababuuza eky'okutamira omu ndembo zaanyu zoona, amaino gaanyu gaaguma nigeera ahu mutwire hoona. Kwonka nabwo timwangarukira, nikwo Mukama arikugira. Kandi nkabaima enjura hatsigaire ameezi ashatu eigyesha kuhika. Obundi nkaba ngwisize orurembo rumwe enjura, orundi ndugiima. Omusiri gumwe guguubwamu enjura, ogw'etaagwamu gwoma. N'ahabw'ekyo ab'omu ndembo ibiri nari ishatu bakaba bazengyerera omu rurembo rumwe kunywa amaizi, babura kuhwa eiriho. Kwonka nabwo timwangarukira, nikwo Mukama arikugira. Nkabateeza okubabuka n'okusya nyamwenga, naacwekyereza emisiri yaanyu n'ey'emizaabibu, emitiini yaanyu n'emizeituuni yaanyu yaariibwa enzigye, kwonka nabwo timwangarukira, nikwo Mukama arikugira. Nkaboherereza orufu nk'orwa Misiri, naitsa abatsigazi baanyu rurara, naanyaga embaraasi zaanyu, enyindo zaanyu naaziitsa ekinuuko ky'orusiisira rwanyu, kwonka nabwo timwangarukira, nikwo Mukama arikugira. Nkajuumika endembo zaanyu nk'oku Ruhanga yaajuumikire Sodoma na Gomora. Mwaba nk'ekicumurwa kiihirwe omu muriro, kwonka nabwo hoona timurangarukiire, nikwo Mukama arikugira. Nikyo ndikugirira ntyo, iwe Isiraeli, n'ahabw'ekyo oyeteekateekye kubugabugana na Ruhanga waawe, iwe Isiraeli, ahabw'okuba niinyija kukugira ntyo. Ahakuba reeba, obumba enshozi, akahanga omuyaga, akagambira omuntu ebiteekateeko bye, kandi ohindura akasheeshe omwirima, akagyendagyenda aha mitwe y'ebibungo by'omu nsi, Mukama Ruhanga ow'amahe niryo eiziina rye.